Paunak a lian 21. Topa khut sungah kumpipa om a, lo sunga tuilak bangin a deihna peuhah hei kawikawi thei hi. Na gamtatna khempeuh nangmah in man na sak hangin Topa in na lungsim tawng a ettelna phawk in. Topa in biakpiakna sangin thuman thutang deihzaw hi. Kihisakin gamtatna le kiphasakna lungsimte pen mawhna hi a, migilo hihna lim ahi hi. Limtakin ngaihsunin gelgelna pen hauhna lampi hi a, nawhsa in lopthop hihna pen zawnna lampi ahi hi. Zuaugenna tawh hauhnate beimang pak a, sihna khuk sung dong hong tunpih hi. Migilote a manin gamta nuam lo uh ahih manin amau gamtat siatna mah a awkpih uh hi. Mimawhte thukawi in gamta uh a, midikte a manin gamta uh hi. Phun bek a theizi tawh inn sungah tenkhop sangin innkhum zangkiu khatah tangten hoihzaw tham hi. Migilote in thusia bekbek deih uh a, a lawmte nangawn zah tuan lo uh hi. Mi kiphasakte gim a kipiak ciangin mi mawkmawkte in pillawh uh a, mipilte a kihilh ciangin thutheihna in nei uh hi. Pasian in migilopa inn sungah a kisem khempeuh mutel a, migilote lawnthalin a siasak hi. Mizawngte huhngetna a pia nuam lote pen amau zong cimawhin huhna a nget uh ciangin kipia lo ding hi. A sim thamin letsong piakna in hehna damsak a, puannuai tawi in sinsona daisak hi. Thutangin na a kisep ciangin midik khempeuh lungdam a, ahi zongin migilote lungkham hi. A kilawm gamtatna pana pialkhia mite misihonte lakah a tung hi. A noptat nuamte zawng uh a, zu ne-in sathau namtui a nilhte hau lo uh hi. Midikte thuak dingin a bawlsak uh gimnate pen migilote mah in lehthuak zawsop uh hi. A phunhat zigilo tawh tenkhop sangin gamsim thamah khat guak tangten hoihzaw hi. Mipilpa inn sungah neih le lam a dimin om a, ahi zongin mihaipa in a ngah zahzah zangkhia pah hi. Thuman thutakin gamta tawntung lecin na khansau in pahtawina na ngah ding hi. Mipil khat in mi thahatte in a hut khuapi la zo a, amau muanmuan kulhpi nangawn susia zo hi. Kampau a ki-ip zote lungkhamna tawh kipelh hi. Mi kihisak i cihte pen kiliansakin a kiphasak mite ahi hi. Mi thadahpa in na sem nuam lo ahih manin amah mah a kithat tawm ahi hi. Mi hoih lote in lungkim hun nei loin deihthuah tawntung uh a, mi hoihte cingin piakhia tawntung uh hi. Topa in migilote biakpiaknate deih lo a, ngimna hoih lo tawh a piakte uh deih lo zaw kan lai hi. A man lo tecite mangthang ding uh a, thuman tecite kam kizaza ding hi. Migilote pen muan theih dingin khauhpau uh a, midikte ahih leh lungmuang takin kampau hithiat uh hi. Mihingte pilna, a thutheihna le a thugente khempeuh Topa deihna tawh a kituak kei leh a kimanna om lo hi. Galdo nadingin sakolte a baihsa in kikoih a, ahi zongin galzawhna pen Topa hang hizaw hi.